Assalamualaikum. Pak Haji Misna. Assalamualaikum. Eh, ada apa lo nyariin gue? Kagak, Pak Haji. Aye cuman pengen ngomong sesuatu. Waduh, roman-romannya bodoh nih. Iya bener nih. Ye. Iya bang, siapa yang beli durian? Manis sekali. Aduh, gua kagak salah pilih. Aduh, wangi lagi. Durian, ah, gua mau makan ah, sekarang aja. Ada nggak yang ganggu gue ya? Ah, kagak ada. Udah nggak tahan dah. Ih, kok kata abang mau duren? Cek gua lagi bawa duren. Mana sih lu? Nah, Baba nih makan durian. Baba bagi dong. Ya. Makan bawa durian kan? Tuh. Lu yang makan. Ih, Baba tuh nggak bagi-bagi. Manis sekali. Aduh, nikmatnya. Udah lama gua kagak makan durian nih. Bukan. Mas yang punya Ipa bawa duren. Durian di mana sih nih? Santer banget nih baunya nih. Oh, durian mana? Masa di sini doang? Coba lu tegesin. Ya. Ya. Iya. Kenapa? Ada apa? Ayo mau berangkat dulu. Oh, ya udah hati-hati ya. Ngapain lo? Roman-romannya bau duren nih. Hah? Ah, enggak, tadi lagi nyak di sayuran. Terus sebelahnya ada atu tuh duren, terus nyak pegang-pegang. Tuh masih kecium baunya. Ah, kan? Oh iya. Coba lagi. Ah. Oh iya bener. Ya udah Cuma dah. pegang-pegang doang, kagak beli. Ya udah deh. Ayo berangkat dulunya ya. Ya udah, hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah sono. Sono. Bebas, merdeka. Gue mau makan enak. Makan durian sendirian. Yes. Ini dia. Hah, akhirnya gua makan juga durian ini. Aduh, manis. Asik deh. Polima, ngaji. Udah pada ngumpul di masjid. Iya. Tungguin bentar ya. Ayo ganti baju dulu. Bentaran ya. Iya, hari ini pengajian. Aduh, kalau ayah makan sekarang nanti saat pengajian kebawaan duren. Makannya juga nggak nikmat ya kalau buru-buru. Ah, gua umpetin aja deh. Mana ya? Di sini udah pada kecium semua tadi. Di mana ya? Ah, di kamar aja deh, biar aman. Iya. Wah, cakep amat tuh cewek. Wah, gua kudu kenalan nih. Jangan sebut gua jambes kalau kagak kenalan sama nih cewek. Aduh. Ya, aduh, kaki gua, aduh. Udah ini udah semprot, aduh. Aduh, mana lagi tuh hilangnya tuh cewek? Ini gara-gara duren sialan nih, aduh. Jadi hilang dah tuh cewek. Tapi roman-romannya harum juga nih, duren. Duren siapa dia? Kagak ada yang punya, Pak. Bujur banget gua, pasti duren jatuhan nih. Pasti duren jatuhan. Bener kagak ada yang lihat. Gua embat aja. Dimakan bisa kan nih? Wah, kagak ada orangnya. Bujur banget ya gua. Gua buka dulu ah. Wah, Coba satu dulu, coba. Wah, enak, enak, enak. Emang mantep dah nih durian jatuhan. Comot atuh lagi. Wah, mengkel banget dah. Enak banget. Bang Juki, Anda harus punya diary. Nah, setiap hari catat kegiatan-kegiatannya di dalam buku itu. Ah, gue udah punya, man gue udah bikin. Kegiatan gue sebulan, gue udah bikin semua. Cuman gue lupa baca, kagak ada di otak gue. Aduh, Bang Juki harus bule dikit dong, pakai disiplin. Mau bule gimana badan gue hitam begini? Lu nggak suka? Pulang ke ya. Ya, gampang tersinggung ini, Pak. Terus kenapa kita nggak naik mobil tadi? Hah? Aduh, lu manja banget sih. Sekali-sekali jalan dong, olahraga sehat kan? Nah, lu di mobil lu ada payung, lu nggak bawa? Ah, rasain, lu juga lupa sama. Duh, mana nih? Sepi amat sih. Assalamualaikum. Lima. Terus duduk situ deh, ya. Ya, nggak usah, Bang. Kita buru-buru. Saya tunggu sini aja. Oke deh. Ya. Wah, bau durian nih. Wah, iya nih. Tahu aja kesenangan gue si Lima. Pasti dia nih yang nyisain buat gue. Ini baru namanya pucuk dicinta ulam tiba. Pucuk diurap, ulatnya kemakan. Dodol. Oh, salah ya. Ya, wangi banget. Terus gimana? Tuh, bang, sini. Oh, makan. Makan. Wih, asik dari tadi saya ingin makan durian. Gimana cara bukanya nih? Waduh, Bantuin dong. Ih. Tuh, kan. Ini ngapain ini? Tonton. Lagi. Lagi makan. Ngomong. Sini saatnya makan durian enak. Durian jatuhan. Lesat. Asik banget. Gua nggak mau bagi orang lain. Lima, main masuk aja lu. Orang gua ada di sini juga. Durian air mana? Ah. Aduh, Bapak. Udah makan durian air tega-teganya sih, Mbak. Air kan udah simpen-simpenin. Mau air makan sekarang. Dihabisin lagi kagak disisain. Abang udah nyolong durian air tahu. Ah, air kagak ikhlas. Maafin saya Bu Lima. Bang Juki kemana nih? Duriannya tidak halal. Gimana dong? Habis mau gimana lagi? Orang durian udah masuk perut, masa mau dikeluarin lagi? Nggak mau, pokoknya digantiin. Kagak mau, pokoknya gantiin sekarang juga. Lima, besok deh gue gantiin. Gue beli durian yang banyakan. Kagak mau besok, mau digantiinnya sekarang. Cari yang enak, yang wangi kayak gitu, yang durian jatuhan. Awas lo kalau kagak dapet yang persis kayak gitu. Ilah nih orang kalau udah kepengen nggak bisa tunda-tunda. Deh, kita balik ke kantor yuk. Jadi nggak enak perut, habisnya durian nggak halal. Alah, udah deh. Kita ke kantor aja. Mikirnya begitu aja cuman. Enak banget dah. Masya Allah, siang-siang dapet duren. Waduh, enak bener makan duren. Duren jatuhan ya? Iya Pak Haji, nikmat banget nih Pak Haji. Mubazir kalau kagak dimakan. Pak Haji mau di sini deprok kayak deprok. Jelas dong, mubazir jatuhan lagi. Iya. Tapi lo tahu nggak? Nih pohon duren kan ada yang punya. Nah, nih duren kalau lo mampus nanti bisa bawa lo ke neraka. Neraka tempatnya. Waduh. Kenapa? Karena lo makan barang yang bukan milik lo. Haram. Ya Pak Haji, terus bagaimana dong Pak Haji? Caranya, lo mesti minta keikhlasan dari pemiliknya. Tuh baru halal. Iya Pak Haji, tapi gimana caranya Pak Haji? Saya kan kagak tahu pemiliknya yang mana Pak Haji. Lo mau tahu pemiliknya? Siapa Pak Haji? Gua pemiliknya. Gue yang punya, lo tahu nggak? Waduh Pak Haji, maaf Pak Haji. Ayo minta Pak Haji ikhlasin durian yang udah ada di perut saya Pak Haji. Biar halal Pak Haji, biar saya kagak masuk neraka Pak Haji. Enak aja, biar halal, biar halal. Durian gue lo embat. Waalaikumsalam. Nih, ada maling nih. Mbak, tolongin aja dong Mbak. Oh, anak lo? Iya. Waduh. Lu kenapa sampai bisa begitu, Min? Dia makan durian gue tanpa seizin gue. Maling kan namanya? Tenang Pak Haji. Nih, saya bayar duren yang dimakan sama Jamil. Iya Pak Haji, dibayar berapa aja dah Pak Haji. Yang penting durian dalam perut ayah jadi halal. Jadi ayah kagak masuk neraka gitu. Bule, duit lu ada berapa sih? Ya, Kebun gue sablak-ablak, lo tau nggak? Duit gue banyak, beci pun duit gue. Sabrek-abrek, lo tau nggak? Bukan itu, ini masalah moral. Gue dari rumah kemarin ngeliat kebun durian gue karena gue ngincer. Ada durian jatuh nih, gue pasti gitu. Pas gue kemarin lagi di embat mana lo? Dongkol nggak gue? Iya. Min, seumur hidup gue belum pernah ngajarin lu makan hak orang. Apalagi nyolong. Jadi sekarang Baba mau nyerahin semua ini sama Pak Haji. Biar lu dapet pelajaran. Ya, Mbak. Gue sih bisa aja gantiin durian Pak Haji pakai duit, tapi bukan itu masalahnya. Ngerti lo? Itu baru durian. Udah ngiler anak lo. Bagaimana jadi pejabat ngelihat duit bejibun matanya hijau. Jadi koruptor. Koruptor lo. Min, lu harus tanggung jawab apa yang lu pernah lakuin. Dengar tuh. Pak Haji, Be. ini urusan ini aneh serahin aja ke Pak Haji. Aneh mau pergi dulu, ada urusan penting. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ih, si bule Islam. Pak. Apa lo, Pak? Pak? Gini aja deh Pak Haji. Aye rela ngelakuin apa aja asalkan durian yang ada di dalam perut aye jadi halal Pak Haji. Oh gitu. Lu relain apa aja, ngelakuin apa aja yang gue perintah asal tuh durian halal. Iya Pak Haji. Baik kalau gitu. Ikut gue lah. Ayo ikut gue. Iya. Udah jalan. Gara-gara duren nih, gue jadi kayak begini. Bener-bener deh bocah. Zaman sekarang jarang bisa nemuin anak jujur model gini. Pak Haji, sampai kapan nih ayo kerja kayak begini? Nggak tentu. Bisa seminggu, 2 minggu, sebulan, bisa lebih. Itu suka-suka gue. Waduh, kok begitu Pak Haji? Katanya lo minta gue ngehalalin duren gue yang lo udah makan. Iya kan? Iya sih, tapi jangan pekerjaan perempuan begini dong Pak Haji. Kan ayo jadi gengsi. Oh, lo minta ganti. Boleh, boleh. Mulain sekarang, gue kasih kerjaan lo khusus buat lelaki. Tang! Kerja segitu aja nggak becus lo. Tampang aja keren kayak bintang film. Pegang pacul kagak bisa lo. Anak muda sekarang, roman-romannya nggak bisa megang pacul lo. Iya Pak Haji, saya kagak biasa megang pacul. Saya tuh biasanya megang handphone, komputer, stick golf, setir mobil. Pokoknya kantoran begitu dah. Emang kagak bisa. Kayak anak pejabat lo. Nih, gua ajarin. Lo lihat deh nih. Iya. Nah, tuh. Yang kanan sini yang tuh, ini kiri. Yang ngeker tuh bisa begitu. Nah. Ya. Pakai bismillah biasain, bismillahirrahmanirrahim. Nah, lo, lihat tuh. Nah, ini baru bener. Ini yang bener. Oke, Asik Pak nggak? Lo lihat. Kita kalau kasih contoh yang bagus. Tuh, begitu. Wah, begitu macul. Hebat kan? Lo liatin. Kalau kerja Sebelah begini- sono masih banyak tuh Pak Haji yang belum Oh, di Iya, cangkul. tenang. Iya. Woi, cengingisan lo, sini lo, sini. Lo jogrok ke sini. Iya. Lo yang terusin. Terusin. Nah, Iya Pak Haji. Begini nih. Nah, gitu. Gitu. Iya. Nah, yang kencang. Nah, kurang kencang, kurang kencang. Ah. Lagi. Ah. Gitu. Lo tau nggak? Kalau hari ini kerja lo bagus, pulang kagak tangan kosong. Lo pasti gua kasih oleh-oleh. Duren jatuh, mau nggak? Mau Pak Haji. Ya, terusin. Itu dong. Terus ke sono lo, ntar. Iya, Pak Haji. Gitu. Bantu gua yang diomelin. Tampang aja kayak bintang film, megang pacul nggak bisa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu kenapa sih pada loyo begitu? Kayak orang kagak makan 3 hari aja lu. Enyak, Mbak. Uring-uringan terus. Iya, dari tadi teriak-teriak, nanyain, Baba udah pulang belum? Bawain duren kagak? Ah, duren baba, duren baba, duren baba, mulu sampai bosan. Gua lupa kagak beli duren. Lu sih mister kagak ngingetin. Ya maaf Bang Juki, saya juga lupa. Tapi gimana ini? Berarti duren yang ada di perut masih belum halal dong? Mbak, mana durennya? Lu gimana laki pulang bukan disambut? Ah, pokoknya nggak mau tahu durennya mana. Tadi kan gue meeting kemaleman, jadi gue lupa beli duren. Besok deh gue beliin. Alasan aja. Ma. Ya, malu kenapa sih? Pokoknya Bapak nggak boleh masuk kamar karena nggak bawa duren. Kalau udah bawa duren baru boleh masuk kamar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, abang bawa duren gede-gede. Wuhui. Hanya denger duren. Siapa yang bawa nih? Bang Nyaminnya. Wah, hebat lu, Min. Ya udah, duren ini buatnya aja ya. Ngegantiin durennya yang dimakan sama baba lu tuh, ya. Asik, hanya makan duren. Asik. Ya, kita nggak kebagian. Ceritanya kan tompes ini udah dapet. Masya Allah, badan gua remuk semua ini. Memang tangan gua kapalan lagi. Sakit, semua sakit. Kenapa lu, Min? Loyo kayak orang habis ngompreng di galian pasir. Gimana urusan sama Haji Misna? Beres? Ayo kayak gini gara-gara dihukum sama Haji Misna, Pak. Ya, anggap aja pelajaran buat lu. Masih mending lu dihukum di dunia daripada lu dihukum di akhirat. Iya kan? Iya sih. Tapi masa saya disuruh cangkul kebonnya? Mana disuruh seminggu lagi? Yang bener lu, Min. Iya, bener. Kagak ngarang lu. Kagak. Nih kalau kagak percaya nih, lihat nih. Tanah sampai kapalan nih gara-gara nyangkulin kebonnya nih. Lucu. Cuma gara-gara duren. Iya. Bener juga. Tapi mesti gue cek dulu. Bener nggak omongan lu? Kalau emang bener, berarti udah kebangetan tuh Haji Misna. Kesian gue ngeliat lu. Iya. Aduh, sakit, Pak. Maafin gue nggak tahu. Sakit. Ada yang sakit. Udah ada bapak kesana ya dah. Sakit semua badan. Sakit ini juga. Pantat. Kagak. Iya, gimana? Lu sih. Iya, aduh. Nggak, lu sih salah lu tuh, Pak. Lu mentok sendiri. Ah, ya, Pak. Kayaknya belum tidur juga lo. Belum, Be. Baru mau tidur. Ada apa, Be? Wah, nggak ada apa-apa. Abe cuma mau ngomong dikit. Kelihatannya lo udah ada jodoh nih. Orangnya jujur. Tapi Babe mesti tes dulu dia. Babe mesti uji dulu dia. Dia tuh cinta sama lo emas atau sepuhan yang gampang luntur. Gimana? Setuju nggak? Iya, kalau bagi Rogaya mah ya, Be. Kalau menurut Babe entu baik, Rogaya yakin pasti entu baik juga buat Rogaya. Subhanallah, lo benar-benar perempuan yang luar biasa. Perempuan yang soleh, persis kayaknya lo. Nggak percuma ya. Lo gue buang di pesantren, gue sekolahin di pesantren. Tapi kalau jadi nih, kalau jadi jodoh lo, jodohnya lo nih disebut gare-gare duren. Duren? Oh. Duda keren maksud Babe. Hus, duda keren. Duren beneran. Udah tidur deh. Udah sini ya, Rapi. Ya. Oh ya. Muter-muter deh. Tadi lu males-malesan. Ayo kagak males, papi. Ayo ikhlas. Kata baik. Udah, itu urusan belakangan. Nah, Neng, biar abang anterin keliling lihat-lihat kantor ya. Yuk. Oh iya, maaf. Papi, sorry, nanti kalau ada telepon buat Aye, bilang aja Aye lagi sibuk. Karena banyak urusan di kantor yang harus Aye kerjain, ya? Oke. Goodbye, Papi. Ah, silakan, Neng. Silakan. Goodbye, Papi. Jangan lupa. Gantung tangan kali. Bisa kacau begitu. Kerja yang benar. Pada bercanda aja. Orang lagi istirahat kok. Iya. Siapa sih itu? Minggir. Nah, Neng Rogaya, ini namanya ruang tunggu. Kalau ini mah Ayah tahu, Bang. Kan tadi Ayah nunggu di sini. Udah tahu ya? Ih, malu. Ya udah deh, kita lihat pabrik aja ya. Kerja yang benar. Gua pecat ntar semua. Mari. Nah, Neng, ini tempat pengolahan pupuk. Pupuk diolah lalu dipak. Tenang aja, Neng, kalau sama Abang pasti semua dijelasin. Nah, kalau ini tempat penerimaan kotoran sapi. Jadi kotoran sapi dari segala penjuru dikirim, terimain di sini nih. Tapi Ayah masih bingung, Bang. Kalau Bang Jamin kerjanya bagian apa sih? Kan dari tadi Abang belum kasih lihat ruangan Abang. Iya ya. Bagian Abang, bagian apa ya? Bagian administrasi, bagian kepala keuangan. Nah, itu Abang tuh. Min, sampean nih dari tadi kemana aja sih, Min? Kita semua kerja capek-capek sampai tur-kutur kayak gini. Bah, sampean malah anak enakan waduan di sini tadi. Ini tugas kita semua, men. Sebentar lagi mau datang tuh kotoran sapi setruk dari Banjar. Itu pokoknya tugas sampean lu nih sendiri. Diatur aja ntar. Ntar laporannya lu taruh di meja gua aja, oke? Laporan? Laporan apa, Min? Be, jangan mentang-mentang sampean tuh anak bos ya. Tapi bagian sampean tuh cuma nurunin kotoran sapi, Min. Bukannya ngurusin laporan. Pokoknya saya tidak mau tahu, Min. Yang setruk itu sampean yang nurunin. Jatah sampean pokoknya itu. Biasa tuh emang. Lagi sakit emang gitu, kurang gaji. Pagi-pagi dari pasar, beli durian buat Mima. Enak bener, Pak. Senang dia. Assalamualaikum. Bu Lima. Waalaikumsalam. Aduh, mual. Oh, jauh-jauh itu dia. Buang, buang cepet dulu. Jauh, jauh, buang, sana, sana, sana. Aduh, dasar bule lu, sana, sana, bawa. Ini saya bawa durian untuk ganti duriannya Bu Lima supaya durian yang saya makan kemarin jadi halal. Aduh, gua udah ikhlas. Kakak gua udah diganti. Cepetan, udah sono. Aduh, lu sih. Ya, sono. Gua takut sama durian. Udah sono. Beneran juga kalau begitu saya juga masih pingin makan durian. Sampai alasannya jenisnya bilang anaknya tuli, bisu, ame lumpuh ya. Orangnya sih seger begitu. Bang Juki. Hey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini apa-apaan nih? Ke kantor pakai bak duren. Pantesan aja lu telat. Nungguin duren jatuhan dulu ya? Iya, Bang. Tapi ini tadi saya ke pasar beli duren untuk gantiin durennya Pok Lima. Taunya saya ke sana mau kasih, malah dia nolak. Ya jelas aja dia tolak. Orang dia mabok duren semalaman. Ada apa nih Bang Juki? Kayaknya ada yang penting kali. Ini mister, di dalam ada calon karyawan baru. Lu hadepin deh, ya. Memang kita butuh karyawan baru? Butuh sih kagak. Udah deh, lu ajak ngobrol dulu aja deh. Hah, gua tahu lu paling pinter ngebagi-bagi tugas bakal karyawan, ya kan? Terus ini Bang Juki mau kemana? Ah, gua ada urusan dulu sebentar, ya. Oh, ya. Ya. Assalamualaikum. Are you okay, sir? Iya, I'm fine, nggak apa-apa. Bisa bahasa Indonesia? Iya, bisa. Bener nggak apa-apa nih, Pak? Ya, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Haji Misna. Assalamualaikum. Ada apa lo nyariin gue? Kagak, Pak Haji. I cuman pengen ngomong sesuatu yang penting. Oh, duduk lo. Begini, Pak Haji. I mau protes. Pak Haji udah bohongin Aye. Bohong? Bohong apaan? Soal Siti Rogaye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk. Ada di sini. Iya, Mbak. Aye mau protes sama Pak Haji Misna. Soalnya dia udah bohongin soal Rogaye. Nih anak sama babe kok bisa datang bareng nih? Pasti keperluannya juga ada nih sama nih. Pak Haji, ayah datang kemari penasaran aja sama Pak Haji. Pak Haji udah bohongin ayah tuh soal si Rogaye yang katanya buta, tuli, bisu, ame lumpuh. Dia pan seger, kagak kurang apa-apa tuh. Pokoknya Pak Haji juga mesti dihukum. Pak Haji mesti nikahin ayah sama Siti Rugaye. Jadi ngotot aja lo. Kapan gue pernah ngebohongin lo? Nanti yang bilang Pak Haji kalau anak Pak Haji cacat, nah yo. Cacat? Saya nggak pernah ngomong anak saya cacat. Nah, kalau bisu bener. Karena apa? Karena anak saya nggak pernah ngomong bohong. Ngomong selalu yang bener, yang hak. Nggak pernah yang salah ngomongnya. Terus kalau dibilang buta, Pak Haji? Nah, kalau buta memang bener. Kenapa? Dia nggak boleh lihat hal-hal yang dilarang oleh syariat agama. Nah, kalau tuli, dia cuma ngedenger hal-hal yang baik. Gitu. Nah, kalau lumpuh... Iya. Saya paham sekarang. Yang disebut Pak Haji lumpuh. Karena dia nggak pernah pergi ke tempat yang maksiat. Iya kan? Pas bener, pas. Cuman Dia kaget gue. paham deh. Iya. Kalau lu gimana? Iya, paham Pak Haji. Tapi mau gimana lagi, Mbak? Ayo udah keburu demen banget sama si Rogaye. Mau gimana lagi? Emang udah begitu kesepakatannya. Ya udah pulang ya. Ogah, ayo pengen ketemu Siti Rogaye. Ya udah deh, gue pulang dulu. Mau kemana buru-buru? Ya, no pamit. Iya. Maafin nih kalau ada salah-salah kata ya. Enggak, Pak. Sama-sama manusia kan kita. Gue dianggap bangkong ya. Belum masih gitu aja. Assalamualaikum. Ada ongkos nggak pulang? Ada. Nggak pulang lo? Pulang sana sama babe lo. Kagak, Pak Haji. Ayo sumpah dah. Sumpah, cinta banget sama Siti Rogaye, Pak Haji. Alah, gua nggak percaya. Lidah kagak bertulang. Rayuan gombal. Kok Pak Haji kagak percaya? Nih, Pak Haji lihat ya. Ae rela kagak bakalan pulang ampe kapanpun. Ampe Siti Rogaye mau jadi pacar ae. Terserah lo. GP, emang gue pikirin. Lo tahu nggak? Lo tuh udah nggak lulus tes gue. Hah? Lo tahu? Cinta lo cuma dari mata doangan, kagak dari hati. Pak Haji kagak percaya? Belah aja Pak Haji, belah. Alah, kagak usah. Begitu lo tahu anak gue buta, tuli, bisu, lumpuh, lo kabur. Nah, bagaimana nanti kalau lo udah nikah anak gue bener-bener cacat? Lo kabur kan? Kabur kan lo? Tapi Pak Haji, terserah lo. Pokoknya sampai kapan lo di sini? Terserah. Tapi kalau malam ini lo masih di sini, gue panggilin polisi. Ngerti? Aduh, polisi. Mana nih? Kenapa lo cemberut-cemberut? Ayo yakin, Be. Kagak ada yang bakal lulus tes. Lah, jangan ngeduluin Allah. Nggak boleh. Rezeki masih jodoh di tangan Allah, bukan di tangan lo. Ngerti? Ya tapi mana ada laki-laki yang mau kawin sama perempuan bisu, tuli, lumpuh. Kecuali sama kayak begitu. Ayo juga ogah kalau suruh kawin sama laki begitu. Dah, yang ngelawan orang tua lo. Gua tahu lelaki zaman sekarang kagak ada yang serius. Kalau badan lo udah dibejek-bejek, udah kenyang dia. Dia pergi deh seenaknya. Ya tapi kan kagak semua laki kayak gitu, Be. No, Bang Jamin beda. Bang Jamin baik, bicaranya sopan. Ngajarin gue lo anak bau kencur. Lo kan baru kenal kemarin. Baru sebentar lo kenal, udah bilang baik. Laki tuh akalnya segerobak. Kelakuannya kayak malaikat, suci banget. Baik, sopan. Kalau dapet udah kenyang. Udah ketahuan belang. Ditinggal lo. Mau lo? Nih, nggak usah dipikirin. Deh.